bwakwa murithiri wa Meru TV, Jumatatu eku nitite na mbere bwea. Iri tariki 16, mweri ni jwa 3, mwaka ni jwa 2026. Ka nkwate weni kiri nteto cia Meru TV muthenya, mbitawa Tiri Mbabu. Na tukiambiria nteto cietu nawe Fred Matiang'i, na uria ni munini wa mutongeria wa kiama kia Jubilee, na ukuromba iti kia mutongeria wa mwongo mwakene jwa 2027, na ameneretie bunene utumiri bwa mbeca kiri obisi ya rais, ni kiria augite kaba utumira mbeca bura kutibatere. Nera kinya augite rwang'i rwa kithomo ni rwangaratanite bunene na kinya kithomo kinya kititite bwea. Eti budget inasema ya mwaka huu tuna allocate State House 17 billion. Mimi najiuliza hivi, how can State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital? The State House is not a referral hospital. Hakuna surgery inafanywa huko. Kuna watoto wanazaliwa huko. Hakuna kidney transplant inafanywa State House. Why do you need 17 billion? Na tena, you know, wananchi mjue hivi, na ni mambo ya ajabu. That is doubling the budget allocation for State House from last year. We are not that foolish. You are doing it because this is an election year. Unataka kutumia hiyo pesa kununua watu na kuhonga watu. That is what's happening. Ama namna gani, wananchi? That's what's happening. You know, hii ndio ile sometimes when I get to the mood of work nasema, "Walai nyinyi nipee hii kazi muone. I'll cut that budget by 80%. 7%, 7 billion iende kwa education, 7 billion iende kwa health sector. State House ibaki na 3 billion. And even those 3 billion, I might even return a billion by the end of the year." Kwa sababu, what do you do? Unafanya nini hapo? I mean, what do you do with 17 billion? Na ujue kwamba Wakenya mjue, and this is why you need to have information. Office of the President, ofisi ya rais, hizo department zote, they are already allocated money. Then you allocate State House itself 17. Watoto wa grade 10 wengine hawajaenda shule. Ni hapa Kiharu, Ndindi ameng'ang'ana, amefanya vile amefanya. Na ninamtolea kofia. Tell him, I mean, I'm proud of him because of what he has done with education in this constituency. I wish the other members of parliament would copy that and alleviate the pain of our parents. I've been in that sector. Saa hii, the sector is confused because sasa wale ambao who are supposed to lead it don't know. Every day wakiamuka asubuhi is excuse. Na twita na mbere na nteto cietu, na bwa atongoria ba beru ba kiama kia UDA kiri gicigo mbunge kia Igembe Central ni bauritie akari kwata mbaru thirikari nene nikenda bakona gwiti na mbere. Atongoria baba baugite amwe na thirikari kuthumbua bunene nitite na mbere kureta gwiti na mbere ntere. Mwandiki wetu wa nteto Akome Mutia no tubanganiritie riboti iu. Nyuma ya kiama kia UDA kubwithia ithurano bia matura muthia kiumia kithiru, atongeri bara batarirwe kuwakilisha ikundi mwanya mwanya kiamene kii ni bakua kwina itumi bia kugwata mbaru thirikari ya mukathe William Samoei Ruto na Kithure Kindiki, na ara bakuua guti thirikari ingi yo no ii buyu support itene ri kenda yumba ukinyanithia witi na mbere buria bukwendekana maturene. Our people who in charge of mobilization, kwa muno returning officer ni wete kukaria ikundi bia kura kwona ciita buboya, baria baingi no mobilization, they have done their part. Kuria kurombekana, ndenda kuuga Igembe Central, ni umwe area ya Meru County, tukorwo ni baete Mheshimiwa Ruto mbaru, na kinya mantu ya two term, nijo benajo muno. Kethirwe Kindiki, no etu wa uu, Tharaka, nietha antu kwa Tharaka ti Meru, Tharaka ni Meru, ni maana tu, na kuu support UDA, nikenda atumia akekuja, itha twina kaanya ka kwatha inya nthi ya Kenya. Andu kumenya antu batamenya aria ibacio antu kinya bakira babae marginalized, in terms of land masses, ni kwithirwa ti antu benu be thirikarine. Kwina muntu wetwa thirikarine ura muno, atukwithira into ibingi muno. Ingwitikia kinya mantu amaingi jokona ndene ya Meru County na Tharaka Nithi County, kinya Nithi bridge iria ukona ikibwithua, nontu muntu wetwa thirikarine, arabi kwajirwa ario, uu bukiajo nthi tukoneka ciaketwo. Uu maendeleo jaa bukona kiendelea ya thirikari, nontu kwina antu betu kuo, wacia antu benu thirikarine, au baira antu marginalized. Ntathetera Kristo kia ndene ya kiama kia UDA, ningucukiria Samuel Ruto nkatho sana, nontu nkatho, Samuel Ruto aite na ume ya bura Moi arabwo, yaani amekuja na ile akili Moi alikuwa naye. Kila kituo, wakati wa Moi, kulikuwa na chama, mwakilishi kama chairman. Na iyo no tabia Ruto acokera, nitucukira Ruto nkatho nontu kiama kia UDA gikaria Kenya mzima miaka nkuruki ya miaka 20 ira Moi yari nio. Thirikari Samuel William Ruto, ndenda kumwira turia muno turutane ngugi amwe, na nka represent youth yakwa na guoya, nontu ibu akauga burema. Ni wende bauite bakairitaniria na Magi utetheria kiama kii ukinyithia njende iyo maturene kiri ikundi mwanya mwanya. Na turua president wetu Ruto na Kindiki ni two term, nontu bwa ngugi iria baturitaira. Kwa hivyo batu turua wananchi, twi antu benu bakuya ubuthetera. Twaromba kura bajuke sana kwa wingi, kenda 2027 tumba kuringira Samuel Ruto kura, bena Kithure Kindiki. Itukuromba muntu wonthe ayuke kura, twithira twina 3,000 tukiringa kura 2027. Ui ndi professional, inthirite cukuru inthomi, na twi cooperate na viongozi bia thirikari, nkathetera professionals bonthe, na nkabathetera vilivyo. Ki thirikari ya UDA, Samuel William Ruto, na kaana getu Kithure Kindiki, turutite ngugi imbea, kinya ndene ya constituency yetu ya Igembe, twonete maendeleo, tureteri DC Kiengo, juzi turareterwe DO Athero, itwonete ngugi imbingi ikulukira thirikari ya UDA. Side ya vijana, inkua tukarita ngugi twi kimwe na William Ruto na Kindiki. Harambee! Ya kabu butiani ni bakuromba kinya witi na mbere bura butokinyanira kiri matura mwanya mwanya muno bwa stima bwambiririe ukinyithua iitene riu kenda twikinya 2027 mantu ya kiama kii na thirikari yethire yairite. Mheshimiwa Samuel Ruto, twenda muno, muno, muno uya uturiunga ndene ya ntura ii yetu. Kenda wona utubwithiria maendeleo jaria jabwithagwa ndene ya Kenya, na itukumenya bwena Kithure Kindiki bukeya, nontu batwi turi antu ba two term, na baba kwi one term tutikumenya, batwi kwi ngui uturitirite itukone utwogete ni iras, itukone ndene ya kina Igembe, sub county ya Kiengo, na turetere kina DO na arejire, na itwigirite mantu jamaingi muno jaja ndene ya Igembe Central, ukulukira Samuel Ruto baina Kithure Kindiki. Uni ningukatha thirikari ni stima icia mashinani, na nkirigira kinya area iria ndi Kirongoji ateka ikingi bireturwa, na bitira, stima itirakinya nao, na utikingi kiromba ukinya, lakini bire area biumbite ukinya area mwanya mwanya, itukuromba kinya MP uria uri kuo, transformer umbe kugeria ciumbe kwithira iri nyingi, kenda tuumba kusupport thirikari Samuel William Ruto. Nkiripotera Meru TV kuuma Embe, mbitawa Koome wa Mutia. Sana mwandiki wetu wa nteto Koome Mutia, nontu bwa riboti iu na njira inkinyaniru. Na tuta na mbere na nteto cietu, nawe John Paul Kireria, na ura wari MC wa Igoji East Gideon Kimathi Mutwiri, ura nwe ni muriti ngugi obisine ya munini wa rais Professor Kithure Kindiki, Kirima Ngucine, ura ni mubunge wa Imenti na Minister Geoffrey Ruku, bakiaria bari nteere cia Igoji kanisene, ni baugite bakawatira thirikari nene nikenda bakwona mirandi ya witi na mbere nkuruki. Ni baugite baeta na mbere kwata mbaru munini wa rais Professor Kithure Kindiki nikenda mwakene jwa 2032 akaewa kura cia mutongeria wa nthiguru. Jeff Gituma no ukurikithia. Nawe John Paul Kireria wari MCA Igoji ria Bogaiti, Gideon Kimathi Mutwiri nawe uritaga ngugi obisine ya munini wa rais Professor Kithure Kindiki, na kinya mujumbe wa Central Imenti Kirima Ngucine bakiaria bari nteere cia Igoji muthenya jwa naarua, ni baugite bageeta na mbere kugwatira thirikari nene ya William Ruto na Professor Kithure Kindiki nikenda bakareta mirandi ya witi na mbere kiri aringi kura. Wametupatia sub county hapa juzi. Na wewe uliandamana na Professor Kithure Kindiki akiwa Minister of Interior wakati ulikuwa hapa. By the way, watu wengi hawajui, tulikuwa na Mheshimiwa Ruku pale kwa DC, tukiletewa DC wakati huo alikuwa mjumbe wa Mbeere. Tunashukuru serikali, wametupatia sub county na wametupatia DCC hapa, wametupatia OCPD hapa. Saa hizi serikali ya Ruto imetupatia ile kitu yote, kuona ile ofisi zinaendelea. Ni aria Gideon Kimathi augite kinya batitikiria kunenkanira giti kia munini wa rais Professor Kithure Kindiki rutere rwa Nyanza, ja uria atongeria ba kiama kia ODM bethirite bakiendekithia. William Ruto no uratwendere mono atwaa giti kia deputy president. Na antu bokwona baria jethira ti deputy president na waziri uria, batindi jethira baria ariku? Kenya ingi nukuuga kwio bakuuga ibakwenda giti kiu. Ka Meru tuumba kwithira turiti atia, bangi bauga ibakwenda giti kiu, tubeera ati jukieni ja mwanki? Yaani tubeere bajukie giti kia deputy president 2027, it is ours and nobody can tunya, si ndio? Na twarikania au 2032, giti kia president tugite atia? Kwou batwi nontu itukwenda Kindiki ethire president 2032, na Ruku ethire i minister 2027, o iu ari, nontu uri mbere aja i Meru ri, i Meru ri gati Meru? Ankwenda ubwira ama nontu itukwenda Ruku ethire i minister, iu ari, na Kindiki ethire deputy president na acoka president, no mwanka tutege kiongo. Ukeja kuura ng'ombe ikamatite njau, kinya njau kethithagia atia? Kwou tukeja kuura Ruto, tukuura bau bangi bo? Ni aria nawe akiaria, Minister Ruku kiathone giki oritie rutere ruregani na thirikari ni bethire bakia Professor Kithure Kindiki gitio na kumeneria uria bethirite bakithumbia mutongeria uju kaunti iji. Na tunawaambia wakome kudharau Professor Kithure Kindiki. Yeye ni profesa, yeye amejituma, anatia bidii, amesaidia rais wa Jamhuri ya Kenya kuweka Kenya pamoja na kuhakikisha kwamba uchumi wa taifa letu la Kenya umedhibitika. Hiyo kazi Professor Kithure Kindiki amesaidia William Samoei Ruto, rais wetu. Wawache kumdharau, wawache kumdunisha, na wasifikirie hatuna midomo ya kuongea. Ama namna gani, jameni, watu wa Igoji? Mnataka Professor Kithure Kindiki hao wanadunishwa na watu hapa? Hapa si ni nyumbani kwake? Hapa si ni nyumbani? Watukome, tunawaambia watukome tukiwa hapa kwa hii mlima. Kiti ya naibu wa rais, ukue kona gani ama gani ya nchi yetu ya Kenya, tunakwambia tukiwa kwa hii kona ya mlima, jameni, kiti ya naibu wa rais is not vacant, iko na mwenyewe, anaitwa Professor Kithure Kindiki, ndiye atakuwa naibu wa rais 2027 kuelekea mpaka 2032. Na ikifika pale, tutakuwa tumejipanga sawasawa. Nkiripotera Meru TV, mbita Jeff wa Gituma. Tuta na mbere na nteto cietu, abiashara ba thoko ya antu betu ya Kiongo bari na kwirua kwingi nontu bwa wiru bura buri thokone, bakiuga nindi thoko ii itite utwika ya utuku na muthenya, na kinya biashara yeta bwega na kinya uchumi kwagira. Buu ni kuumania na kitaa kiria gikiri thokone. Mukiri Nkunja ni winacio. Abiashara ba thoko ya Ntobeto ya Kiongo iria iri Igembe North indi bari na kia kuwirirua ni nyuma ya kwona kitaa kiria gikiri thokone iji. Bakua biashara cio indi thayu, bakomba kwithira becirita utuku na muthenya, na uchumi bwa kuntu kuu bukethira buyukira nontu kitaa kii gikureta weru, na indi batethira bena haraka cia kuinga biashara cio. Uu ndi mubiashara, guti ukiri bwio kinya anini, turitwe kurita ngui 24 hours. Ikaethirwa ikurite kibiashara mono nontu uti wamba bukethirwa bwikuo, uti kinya stima ciaura, gitaa ni kia solar. Ndebwa taa iu twekirwe nene, itukwona ina utethio bunene mono turi a biashara, nontu Ari taa ii ya wakanua yatethia antu ba Ntobetwe, na yatethia sana sana market ii ya Ntobetwe, kwithira mwekuru wenthe uri aa, nakwendia into biake atina thina, nakunja into biake atina thina, nontu kwina weru, nontu taa ii yekirwa aa ne solar. Kwa hivyo, nya stima ciurite, tauni ya Ntobetwe ikethira i sawasawa. Mbere kiumbaga kumurika, na kikamurika mwanka na atherera cukuru, kinya musikitine, all the way mwanka inya na ara mariune. So, abiashara betu bakethirwa bakigunika ni weru buu bwa gitaa kiu. Uria policy ya nthi yetu, uchumi butransformwa mathaa 24, utuku na muthenya. Kwa hivyo, ruari itugwitikiria riria twejao antu betwe, under Mheshimiwa Julius Taitumu, antu betwe kwa 24 hour economy. Na antu bakanika ngua cio, bagatandika bwea, irio bio, na mathaa jatikurua. Kaitene kau ni batariritie uria kurari na wagagi bwa ukaria au kabere, bakiuga amba bareyana bakoria stima, indi thaa ii nontu gitaa giki gikwia thokone iji, ukaria ni bukwonania bukethira bwi kuntu kuu, na batiumba kwithira bakiangaikua ni amba ringi. Ringi nontu kinya antu bongwa batiumiria kwia amba baria beya, nontu bagura kata utuku kwatuka kwi blackout. Bauma nyumba eku na uti muntu wona. Lakini by this time, thaa ii antu bakethira bakiona, bakethira bauyuri kuu. To ensure itithuku uria bathukacia stima. Itwiritwe, itwaite assured, uti muntu umba witia kingine kiu. Na akiawitia kingine kiu, impact ni kuringwa akawa akathira iri nchandi ina meka mutolo. Kou itwiritwe mantu jau nontu uti muntu ukathukia ringi, baba bathukacia itubera aibu kwao. No, solar iri au, na waitia kuo wakua. Indi tukwira amba ibaithuranire, bete mwithune jwa ngaya, bakaurie bi bakaria nao nontu uti bia kuria ringi kuu. Mheshimiwa TJ, nontu ibukwona iboya uturetera taa, nontu taa iu araturetere ni taa yumba kuromera security ndene ya antu betu e Kiongo, nontu mbere buru antu barana themwe na biashara bara baingi bararitaira ngugi kuno, nontu bwa kwithirwa kutari na security. Antu betwe turari nyuma sana. TJ atukiritie mwanka ruari nukwona kinya bia utwikirira gitaa ki kibukwona kiria ni untu bwa nyumwera nkomori, nyumwera ibuta bigibigi. Iti muntu uracha bigibigi kono antu baithiwa baingi muno baiya bigibigi, na bangi nabo bakora nacio turatunwa bigibigi. TJ yakwiya utie kinya TV kana kintu kiria iwa kinya ri barai. Kwana thaa 6, arenda kwana thaa 9, uti ugethia atia? Uti wamuria, uti wacuna kintu kiawe. Nkiripotera Meru TV, kuuma Ntobetwe Kiongo iri Igembe North, mbita Mukiri Onkonja. Na twite na mbere na nteto cietu, mabati ya asbestos ni yatwikite wati bunene jakiringanithua na wati bwa kureta murimo jwa nyimba. Mubunge wa Buuri, Mugambi Rindikiri, naambiritie mubango jwa kweberia mabati ya kiri miako irari nayo arambiritie kiricio mbunge kia Buuri kanisene ya MCK St John's. Kirua akirigirwo kinya kuntu mwanya mwanya nikenda kweberia akari ugwatine. Akiaria ari mucangone jwa mubunge wa gicigo mbunge kia Igembe South, John Paul Mwirigi, na akua bakari ya atongoria ni baraniritie na Rais Ruto na araika wirane bwa kurutira Amiru ngui. O riria mabati ya asbestos yetete na mbere kweberwa kiri miako mwanya mwanya nontu bwa ugwati bwa kugwatanithia murimo jwa kansa, riu mubunge wa Buuri Rindikiri Mugambi nambiriritie mubango jwa operation Ondoa Asbestos Buuri, aria jwambiriritie kanisene ya St John's MCK Kirua, jukirigirwa wita kuntu Kathumba kuria kuri na mabati ja. Aria akiaria auritie Akristo kwebana na siasa cia urongo gitumi thirikari ya Rais William Ruto niyo ikurwama na kanisa. Tuko na mpangilio ya kanisa hili leo. Tuko na kanisa ya Catholic ya next week, na tuko na speaker wa National Assembly pale. Tutakuwa na Kipchumba Murkomen pale kanisa ya Full Gospel pale Canaan, au kuuliga. Tuko na mgeni mwingine pale End Time, kanisa ya hapa End Time. Tuko na kanisa ya EABC pale Timau. Tuko na kanisa, amen. Tuko na kanisa ya AIPCA pale Ndung'u. All say, "Thank you, Lord." Tumekuja kusema, tumekuja kusema nini? Ndio nikaenda kulilia ndugu yangu, tukamwambia, "Angalieni juu." Kila mtu angalie juu. Ni nini unaona? Ni nini unaona? Matofali hiyo ukienda nje ni colour grey. Ukiingia ndani ni colour ina turn red. Hiyo ni kuonyesha this is very serious business. Kanisa muno sana letu MCK ni kanisa ya kusimama na serikali. So you know, ukienda kwa pastor zingine, ujue who is standing with the church and who is not. You know, my friends. Oku, mubunge wa gicigo mbunge kia Igembe South John Paul Mwirigi naugite wirane bura Rais William Ruto aikire bwa kuritira Amiru ngugi ni bukinyanirite. Akiuria Amiru wita na mbere uciandikithia kiri mubango jwa ugima bwa mwiri SHA gitumi akua juri na gitumi bunene. Sisi tukiwa wa viongozi wa Meru, tuliongea na rais wakati huo, wakati wa siasa, tukasema yale ambayo tunataka Meru ifanyike, nayo ni maendeleo, Meru iweze kufaidika kwa maendeleo. Na watu wameweza kuona ya kwamba kazi nyingi ambazo zinafanyika katika taifa hili, hapa Meru tuko katika kipaumbele kwa kazi ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya. Kuna watu ambao wakati huu wameanza kutuambia mambo ambayo hayaeleweki, ilhali wao wenyewe wanajua yale ambayo tuliweza kuambia wananchi tunataka kuyafanya. Mambo ya ujenzi wa nyumba tulisema yalikuwa kwa manifesto. Kwa sasa hiyo kazi inafanyika na Mheshimiwa Rais ameweza kubadilisha taifa letu la Kenya, kila kona ikawa ni mahali pa kufanya kazi. Tajiri na masikini wote lazima wawe sawa, na tukasema tutakuwa na mfumo wa SHA ule ambao sasa tumefanya implementation na watu wetu wanafaidika na hiyo. Lakini kuna watu wengine wanaambia watu hiyo SHA haifanyi kazi. Tafadhali, wale majamaa ni matajiri, hospitali ambayo yule mtu ataenda, wengine wetu hawataweza kufika kule. Kwa hivyo registration, watu waendelee kufanya registration, na Wakenya kwa sasa wameweza kuona huo mfumo unafanya kazi. Kiripotera Meru TV kuma Bore, mbitawa Mwende wa Laiboni. Tini tukire katanta kiri nteto cietu muthenya jurwere. Nkatho cia mwanya kiri baria bonthe bomba gukinyanithia nteto cia Meru TV muthenya. Ngakwendera kaita kathongi, ambitawa Teri Mbabu.